Karagul labage, dake na ning kwento ning kanakong biye, itangan niyang panahon na ayusi pandang pabinyag dako rin kanakong kamag-anak, uli na nitang masakit ko't mamamate, pito ko pang aldo kanita. Potang gaganakan king pangabinyag ko, akakit ko itang sobrang lugod nin pamilya. Uling inisip dat pekibalak no makananok mi pakayap, mo keti sulip, no yung ganak king kasumangin ning biye. Anya nung mate ko man pala, anyang aldo pabinyag dako, at tinggap king sakramento ning binyag, kapanwala ning pamilya ko, midyan kung pamikatagon muli king banwa, at akam taning meto nga biyeng alanangga. Anya, kabud dimdam kaya naman ning kwento ning mumunang pamamasa king pangabinyag ng Saulo, amiging Pablo, mayakit no makananong metong yamang palipikasala, pero yung ginong sinubling mebye, may yapa ng makipagtagmo kayo. Anyang papuntay Damasco, makasakiking kayang kabayo, at kabud may nakit yung sala, at makanyang may nabuking kayang kabayo, at ikuana pang may bulag, maragula bagay king biyan ng San Saulo, na nung waman, migkulang niya migkamali, pero mili na niyang pamikatagon, makonverti, magbayong biye, at king kayang pangabinyag, maragula bagay, ngakupin, ing tinggap ning binyag, at iti yang mekad munyadalan ban kanito, akamtan niya naman ing meto nga biyeng alanangga. Karing may kalabasan na yaldo, mekad napansingan tamo, dening ausan tamong Bread of Life Discourse, daramdaman talak king ebanghelyo, anong nuing ginupa kilala ning kayang sarili, ang timong tinape ning biye. At misan pa dimdam tamo kimebasang ebanghelyo, nung makananong dening tao, mangutang nalaring Hudyo, makanano na nga biye kaya katamo ning tao iting laman na batang apangan. Pasibayong ginupe katimid na, ing katutuan sabihin ko kaya kayo, nung yakumangan king laman ning anak ning tao, at minumking daya na eko mikabiye king sarili yo. Ing mangan king laman ko't minumking daya ko tinyang biye alanangga. At kaya ninapaga nakakikatamo ning ebanghelyo, ing importansya na naman ning meto pang sakramento, ing banal na Eucharistia. Anong no ing ginu, babiyan ing kayang katawan anting pamangan, babiyan ing kayang daya anting inuman. Man kanita, nganapin, miyatamo, kabang-kaba. At iting paganaka, babiyan na kaya katamo, aning pamigunam, kaniting misang yampang tamo, king tinape ning biye, takman, tang miyatamo, kapilan man. At king kaburyanan ning ginu, na agkatana katamong miye kapilan man, ing panagkat na kanantaya, ing kayang laman, ating daya na inuman. Gaganakan ko rin ing pigmisa ko napon, king mula de Victoria, king Sapa Santo Tomas. Actually, ako nakilala. May paintago mo yung reception na giyawada king mula de Victoria, sakop niya ng parokyo, at may yapan ng minyawa di schedule, silver wedding anniversary, di nilam po pay Rose. Actually, inil, Bicolano yun, Rose, apalit, ako nabalo no kanya king apalit. Niyang bayo kayo mag-umpisa, apansiyan kay Rose at inyang kikilikan, asuya. So, uling ako naman kasi kilala rin yung bibles ko, lepitan ko lang. Tagalog yak si Kai, Bicolano yung inil. Sabi ko, nagkaanak ba kayo? Kasi migduda ko ba't aso yung kakarganan ng babae? Father, hindi ang araw. Balang pareho lang ating diferensya. Pero sumangid na nitang ilami ka anak, may natili pa mo rin tang pamiyaber at pamikalugod. At may nakitla pa mo rin kasangkanan ban pagmasosyan din kanilang silver wedding anniversary napon. Kambya na rin kamag-anak ang popang kakaluguran. Ako naman, in-appreciate ko, niya kasi mo muna inyawad na blessing mo ba't bigla na may bayo isip, magmisa na kami. So, bala mo, ako nektakya mo, yung importansya na ng banal na Eucharistia, anong nuing ginuking banal na Eucharistia, konkreto ng papasyaging kayang lugod, uling ditang kayang pamagsakripisyo, babiyan mismo yung kayang katawan at daya, anting pamangan at inuman, bata mong mikabiye, alanangga. At nga ko pinkarening binindisyonan ko, di nilam po pay Rose, kayong grasyang ipagkalub ng apong ginuking karelang pamagmasusiking karelang silver wedding anniversary,
mo sana manatili tang pamiyaber at pamikalugod. Anong man, nabanggit ko napin, laman may pagkalamang anak, pero manakit lang malalam pamuring kasangkanan, ban magsayalo at magpasalamat king at minabot lang 25 years yung kanilang pamiyabe. Ikayo nga ko, adwa kayo dati, niyang tanggapan niya yung sakramento ng kasal 25 years ago, adwa kayo, may kayong metong. At sana pakikuanan nyo, manatili mo yung pamiyabe at pamikalugod. Noon maglakbe kayong penturo king banwat, karin banwa, pati yung biye, manatili. Ito sanang may biye kayo at makapiyabe ang ganaking banwa, datang yung panahon, kabang-kaba. Mayakit siya kini itang kapagnasan, nasanapin, yung balang metong kaya katamo, pamigatago na pagkalub na ng Ginoo samantala ng tamo, tanggapan tayo, ing babiyan ng grasya, kananta, ing kayang laman at ing daya na inuman, uling iting pamigatagon, banmiya tamo, kapilanman. Mayakit ka rin ng sakramento, at tinggap tamot tatanggapan, kalupan ng binyag, nga kupen karagula grasya, ing babiyan ng Diyos, kaya katamo, ban ganito, akamtan tayo, ing kaganapan ng biye, ing bikabiyatang alanangga, datang yung panahon ka rin banwa, king kaya katang pangabinyag. At itang kapanulan ng pamilya ko, niyang pabinyag dako, anyang pituko pang aldo, metong yung masanting apami katagon, at pisyag day tang kapanwalan, anya imbis na pulay dako, hospital pilay dako, pisamban, para akong pabinyag. At di natang itang panahon, tinggapya naman ng sakramento, ng banal amisa, king pamananggap king katawan at daya ng Kristo, king banal a komunyon. At yatang karitang may asawang binindisyonan ko, yung sakramento naman kasal, yung may buklod karela, at may pamigatagon, ban kanito, maglakbeng miyabe, at maging manatiling metong kaya kabaning biye. Kaya tang lugod pasyagdang mitmong katapatan, makanyang tamong bililinan pamigatagon, ban kanito, may pakayap tat may panuanan, kaya tisulip ang gana king banwa, at karin king banwa datang itang mitak ng panahon, king tinapianing biye takman tang miyetang mong kapilanman. At ban kanito, makibat tamo kening panagkat na ning Ginoo, adwa na kaya katamo, bata mong miya kapilanman, kanantaing kayang laman, ating daya na inuman. Misan tala pang ganakan at yabe kayong pangadiring kaya katamong pakamalan ng miyang ubye, ilang minunanan ng inaos ng Diyos, sana ka rin banwa, diyanong pamigatagon, miya nakabang kaba, at ka rin itang kaganapan ng di, mga intulid ding pagtamasan, pauli na naman kaya tanganyang bibiyabiyala kaya tisulip, may dyan lang pamigatagon, may kibat king panagkat ng Ginoo, nung makananong miya tamo kapilan man, kapamilatanan ng tinapin ng diye. Manahimik tangyan ni kay makoy na pinandit at mayapan lang ipangadiring pakamalan tang miyang ubye. Mangubiyang pakamalan, asanang bili ng pamigatagon, miya nakabang kaba. At misan tamo pang ikatula at ipagpasalamat, kanito misan kaya katang darawon, babiyan misan paninggining pamigatagon, man kanita, may tamo kapilan man, kailangan mo kanantaing kayang laman ating daya na inuman.